Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari utara Semenanjung Malaysia, iaitu Bukit Mentajam. Untuk sesi kali ini saya masih di WASA Bahasa Melayu SJKC, SJKT dan SK. Dan ini merupakan video yang terakhir sebab bahasa Melayu itu hanya ada 4 bahagian dan kini kita pun sudah sampai ke bahagian yang terakhir, yaitu bahagian D. Bahagian D itu benar-benar kita panggilnya karangan. Jadi sebagaimana kita sedia maklum, karangan itu kita tidak boleh tulis dalam satu perenggan, satu paragraf, tidak boleh. Itu untuk bahagian C, tulis satu perenggan dan itu bukan dipanggil karangan. Ya memang penulisan tetapi ia bukan karangan. Jadi biasanya untuk satu paragraf, waktu kamu atau kalian ke sekolah menengah, kamu dikehendaki atau kalian dikehendaki untuk menulis ringkasan atau membuat ringkasan. Jadi dari karangan panjang menjadi karangan satu perenggan. Itu untuk sekolah menengah nanti. Kita buat dalam satu perenggan, satu paragraf, itu bahagian ringkasan. Tapi untuk sekolah rendah, kalian dikehendaki menulis karangan bahagian D dalam 3 hingga 5 perenggan. Dan bahagian D 20 markah dan dicadangkan menggunakan 20 minit. Sebagaimana kita tahu, kertas bahasa Melayu WASA sekolah rendah, kesemuanya jangka panjang, jangka masa yang ditetapkan ialah 1 jam 15 menit, yaitu 75 menit. Jadi saya telah memaklumkan kepada kalian bagaimana kita boleh agihkan masa. Jadi bahagian A 20 menit, bahagian B sama juga 20 menit. Bahagian C agak pendek, satu perenggan 15 menit dan ini 20 menit. Kesemuanya 75 menit ataupun 1 jam 15 menit. Dan sebelum saya terlupa, sebelum ini saya telah tulis di papan 15 markah untuk bahagian B. Saya ingin betulkan di sini 10 markah. Jadi minta maaf. Sebenarnya 10 markah. Di video yang pertama, waktu saya memberitahu kalian tentang format, memang itu betul. Untuk bahagian B 10 markah. Tetapi silap saya juga, saya pun tidak tahu kenapa saya tulis 15 markah untuk bahagian B. Jikalau kalian ada menonton video saya bahagian B. Jadi saya ingin betulkan ya, 10 markah. Saya tulis di sini supaya tidak terlupa. Kalian akan diberi, di sini kalian akan diberi satu gambar. Dan dalam gambar ini kalian ada pilihan. Sama ada kalian ingin menulis karangan kalian dalam bentuk format, berformat atau tidak berformat. Itu terpulang kepada kalian. Jadi kalian ada kebebasan untuk menulis mengikut kehendak ataupun kemampuan kalian. Dan ingat ya, dalam 20 menit kamu diberi 20 markah dan ingat panjangnya karangan. Ingat jangan kamu tulis satu paragraf atau kalian, dan ingat panjangnya 50 hingga 80 patah perkataan sahaja. Maksudnya paling minimum 50 patah perkataan dan maksimum 80 patah perkataan. Oke? So semasa kita menulis, kita mesti tengok-tengok juga. Kalau boleh kira pun tidak mengapa. Sebab saya rasa 20 menit untuk menulis maksimum 80 patah perkataan, saya rasa
masa memang ada cukup lah, masa mencukupi ya. Dan seperti saya telah sebut tadi, 3 hingga 5 perengan paragraf. So tengok di sini, karangan berformat. Jikalau kalian ingin memilih untuk menulis karangan secara berformat, ada 7 jenis format yang kalian mesti tahu. Sama ada jenis berita. Apakah format menulis berita? Tempat dan tarikh. Terus tulis karangan. Ataupun catatan seperti diary. Diary ataupun dalam bahasa English kita panggil diary. Tentang hal-hal peribadi, mesti ada tarikh masa dan mungkin dalam sehari. Jadi catatlah apakah yang berlaku dari pagi hingga ke malam, catatan kamu sendiri. Dialog, format juga senang dialog kan. Dua orang sedang berbual-bual, nama dan terus percakapan. Jadi format nama orang, nama orang, nama orang, nama orang. Kemudian di sana di bahagian sebelah kanan kita tulislah perbualan kita. Sama ada temu ramah kah, wawancara kah, ataupun laporan. Ya. Lepas itu format lagi satu, surat kiriman rasmi, surat kiriman tidak rasmi, ataupun syarahan, ceramah, pidato, ucapan, itu dalam satu kategori yang sama. So, jikalau kalian ingin menulis karangan berformat, maka kalian mesti tahu apakah formatnya. Oke, dan tulis mengikut format. Jadi tadi saya sebut 3 hingga 5 perenggan. Dicadangkan, jikalau kalian menulis secara format, maka 5 perengan itu oke. Tidak ada masalah. Sebab memang seperti surat kiriman, memang dia ada banyak paragraf. Jadi sampai ke 5 paragraf itu pun oke juga. Tetapi jikalau kalian memilih untuk menulis karangan tidak berformat, contohnya cerita atau cerita, keperihalan biasanya jenis pengalaman, gambaran, tulis satu gambaran yang kamu mengalami, apa yang kamu lihat, dengar, berasa, ya, jenis ini. Ataupun karangan fakta, contohnya kepentingan air kepada manusia, ataupun cara-cara, contohnya cara-cara untuk memastikan kehidupan kita lebih bahagia, contohnya ya, atau langkah-langkah atau kebaikan. Untuk ini 3 paragraf sudah memadai. 50 hingga 80 patah perkataan sahaja. Jadi 3 paragraf sudah cukup. So, bagikan begini, terutama kalau kamu tulis karangan fakta, cara-cara kebaikan, mesti ada pendahuluan, di mana kita perkenalkan, tengok kunci perkataan, contohnya kebaikan menonton film dokumentari, contoh. Jadi yang perkataan yang kata kunci itu ialah film dokumentari dan kebaikan. Jadi pastikan pendahuluan kalian, yaitu pengenalan karangan kamu, pastikan kamu ada menyebut kebaikan dan tadi saya sebut apa, film dokumentari, sebab itu adalah kata kunci. Lepas itu baru ke paragraf yang kedua, isi kandungan, apakah kebaikan, mengapa ia adalah kebaikan, contoh, cadangan, kesan. 2 atau 3 isi, biasanya 2 isi. Dan penutup itu kesimpulan, buat satu kesimpulan. Jadi kesemuanya, jikalau adalah karangan tidak berformat, maka 3 perengan sudah cukup. Kalau berformat
tak boleh buat apa-apa, biasanya panjang sedikit, jadi 5 perengan itu cukup. Jangan tulis dalam 1 perengan. Jadi untuk bahagian D, ya adalah baik sebab kalian ada kebebasan untuk memilih apakah jenis karangan, bagaimana kalian ingin mempersembahkan karangan kalian mengikut kemampuan ataupun minat ataupun mengikut kehendak kalian. Oke, so sudah habis saya terangkan semua. Yang per ini maksudnya perengan ya. Jadi 4 ke 5 perengan ataupun 3 pun boleh. Tetapi untuk tidak berformat kita cadangkan ini 4 ke 5 itu memang oke. Untuk jenis tidak berformat kita cadangkan 3 perengan memang sudah cukup. Oke, semua mesti berasaskan gambar yang diberi. Oke, gambar yang diberi. Baik, begitu sahaja. Saya pun sudah habis semua bahagian format, teknik menulis dan sebagainya, masa yang ditetapkan, markah yang diberi. Oke, saya terpaksa ke bahasa Inggris selepas ini. Dan saya tidak lupa juga akan mengajar kalian tentang penulisan karangan. Tengoklah jikalau masa izinkan, jikalau saya dapat membuat aturan, saya boleh mengatur, maka saya akan buat video untuk mengajar kita bagaimana menulis karangan bahasa Melayu untuk bahagian C dan bahagian D. Mungkin yang lain kalau saya tengoklah. Yang objektif itu memang kita tak boleh buat apa-apa. Tapi kalau tata bahasa itu, ya tata bahasa itu saya sangat berminat untuk mengajar. Tetapi saya tidak boleh meluangkan terlalu banyak masa ke bahasa Melayu sahaja, sekolah rendah saja, sebab saya ingin membuat untuk sekolah rendah juga. So mungkin saya buat begini. Mungkin untuk ketiga tahap, maksudnya WASA bahasa Melayu, WASA bahasa Inggris, dan untuk sekolah rendah. Lepas itu WASA bahasa Melayu, WASA bahasa Inggris, sejarah sekolah menengah darjah tingkatan 1 hingga 3, dan selepas itu SPM. Saya akan buat muat sekali lagi sebab saya ada banyak permintaan, mereka sangat suka belajar muat. So tengok bagaimana saya atur masalah. Saya harap saya boleh habiskan ini semua dahulu, barulah saya ke setiap bahagian mengajar bagaimana menulis karangan dan sebagainya. Jadi tengok keadaan. Bagi saya sedikit masa biar saya fikir dulu. Tetapi jikalau saya membuat pun bukan memakan banyak masa juga, saya tengok keadaannya. Jadi sekian, terima kasih, dan semoga kita berjumpa lagi. Ingat, setiap kali kalian dapat notifikasi daripada video-video saya, sila menonton sebab banyak kalian akan belajar. Sekian, terima kasih.